Baengh orn tov tongx nimc taux yietc zuangx nyei mienh muoz oc. Ih zanc yie ndau wuov caux jienv Zeuz Wuonh Jiem yiem Oroville, yie yiem naaiv Sacramento. Yie mbuo i dauh gapv jienv qaqv, gapv jienv hnyouv, koi duqv norm ndau wuov Zoom meeting fai oc, liuz nzauh mbuo buangh doic yiem naaiv Zoom naaiv naaiv mangc gaax. Monday njang hnoi naaiv siec norm ziangh hoc nyei dorngx mbuo haaix dauh dongh mbuo duqv buatc liuz oix maaih haaix nyungc waac, maaih haaix nyungc gorngv taux mbuo gueic jei ndau wuov nyei jauv, gorngv taux mbuo Iu-Mienh fingx, mbuo nyei gueic jei ei-douh. Liuz mangc gaax haaix dauh maaih nyungc ndau wuov za'eix, maaih nyungc hnyouv hnamv duqv taux oix gorngv, mbuo ndau wuov taan bun yietc zuangx lomh nzoih hnamv, lomh nzoih corngh, lomh nzoih lorz hoqc taux mbuo nyei gueic jei jauv lorqc nor, bieqc daaih caux jienv yie mbuo oc. Ndau wuov mangc gaax yiem naaiv mingh yie bun naaiv Zeuz Wuonh Jiem gorngv deix liuz, njang hnoi mbuo lomh nzoih buangh doic naaiv Monday naaiv buangh doic yiem wuov 7 โมง ziangh hoc lungh muonz hmuangx. Yie naaiv mingh buangh ndau wuov Zeuz Wuonh Jiem. Laengz zingh duqv buangh doic. Yie naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx YouTube channel, mbuo Iu-Mienh buangh doic yiem naaiv Bienx Cing Ga'lauh nyei fai wuic. Naaiv ih hnoi naaiv se gorngv yie taux dorn-jien, bangc dorn-jien, yie mbuo i dauh se gorngv wuov gapv hnyouv gapv za'eix daaih nduov, hnamv daaih lauh, nduov nyei caux daaih nduov, koi duqv norm nyei koi wuic nyei dorngx bun mbuo Iu-Mienh, mbuo naaiv heuc Hungh Iu zeiv-fun 12 fingx nyei naaiv, siec norm deic-bung, Zong Guoqv, Việt Nam Guoqv, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv nyei, Flaangx nyei, Canada, mbuo naaiv Meiv Guoqv, America, mbuo weic zuqc mbuo gengh biaux duqv go haic, yaac gengh mbuo Iu-Mienh yaac gengh guai, mbuo yaac Iu-Mienh yaac gengh maaih dorngx kuonx naanh. Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh fingx maiv maaih orn-lorqc, mbuo mienh fingx kuonx diem, diem daaih mbuo nyei Iu-Mienh fingx nyei mingh fingx naaiv se daaih mienh naaiv, mbuo mienh fingx, Iu-Mienh naaiv nduov wuov mingh duqv go mingh duqv jangv. Naaiv norm dorngx lamh deix maaih daaih jiu deic-bung, nduov wuov nyei bun mbuo dauh dauh haih duqv buatc lungh ndiev jangv nzueic a'mangc a'hneiv. Yaac aengx buatc yie mienh naaiv duqv jangx jangx yie mbuo naaiv zorqv jangx daaih gorngv buatc mbuo naaiv gengh buatc deic-bung nzueic daaih nduov la'kuqv mbuo ganh, la'kuqv mbuo ganh nyei buonv-sin, la'kuqv mbuo ganh nyei mengh hoc mengh fingx. Se daaih gorngv mienh fingx kuonx diem, mbuo Hungh Iu, Hungh Iu 12 fingx naaiv maiv maaih orn-lorqc. Yie mbuo i dauh naaiv se oix jiez gorn daaih koi norm nyei koi wuic dorngx daaih bun mbuo siec norm deic-bung. Daaih naaiv haaix dauh nduov maaih haaix nyungc hnamv taux mbu'ziex joux mbuo mienh fingx nyei jauv-louc naaiv, koi daaih an jienv naaiv bun mbuo. Mbuo maaih dorngx se camv haic nyei zueiz, maaih dorngx camv nyei bun mbuo mienh muoz, cien hnamv mienh muoz doic yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc, m'jangc m'sieqv hlo faix gox lunx yietc zungv nduov gapv hnyouv gapv za'eix, bieqc daaih mv duqv nqemh zingh, wuov bieqc daaih taux yie mbuo zueiz naaiv, yie mbuo maaih dorngx bun zueiz, dauh dauh maaih weic, maaih 49 norm zueiz, zueiz nyei dorngx weic mbuo, weic zuqc yie mbuo buatc mv deix jauv janx zoux daaih bun yie mbuo haiz horpc haic yie mbuo nyei hnyouv, a'hneiv haic, wuov haih duqv hnangv naaiv nyungc, hnamv daaih mbuo gengh haih duqv wuic buangh buatc yiem naaiv gu'nyuoz aqv. Cingx daaih yie mbuo zuqc bun deix nyei kuv fienx cuotv daaih buangh mbuo Iu-Mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev, cuotv daaih buangh cuotv daaih buatc. Mv deix naaiv se zueiz i dauh nyei buonc zaangc. Hnangv nor i dauh nyei buonc, oix zueiz i dauh maaih i dauh, oix zueiz gauh camv i dauh yaac maaih camv nyei. Nzunc hnoi weic zuqc buatc naaiv bun mbuo gengh maaih camv diuc jauv daaih longc bun mbuo zueiz cuotv daaih wuic buangh, cuotv daaih caangh laangh wuic buangh gorngv mbuo nyei gouv, gorngv mbuo nyei gorn-baengx, mbuo nyei gorn-gouv gorn-baengx gengh jienv haic bun mbuo. Mbuo se zoux haaix nyungc se daaih dongh nor, mbuo camv dauh gauh longx jiex zoqc dauh. Yietc zei camv yietc zei longx, mienh aeqv, baamz duqv camv. Wuov gamh nziex haih zoqc baamz duqv camv, camv yietc zei camv yietc zei longx yietc zei tengx duqv. Wuov dongh nor daaih, wuov mv bun dangh jien gorngv deix bun kuix gangh gorngv camv haic. Ok, nyei hnoi mbuo se buangh deix mbuo naaiv ndaangc oc. Naaiv mbuo se ndau wuov gorngv diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv mbuo nyei plan naaiv Monday mbuo oix gorngv haaix nyungc liuz mbuo lomh nzoih duqv buatc liuz nor, ndau wuov haih maaih ziangh hoc bieqc daaih caux jienv mbuo lomh nzoih mbuo ndau wuov taan mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic mangc gaax haaix dauh maaih haaix nyungc oix haih gorngv nor bieqc daaih lomh nzoih gorngv, lomh nzoih ndau wuov douc oc. Ih hnoi se gorngv deix mbuoqc naaiv. Njang hnoi mbuo maaih ziangh hoc lomh nzoih aengx buangh jiex oc. Laengz zingh, zungv duqv weic buangh. Zingh yie mbuo kuv fienx bun jienv mbuo nyei wuov m'deix, ninh mbuo hnangv nor haih bieqc mbuo naaiv wuov bun jienv.